Allah Saila, berkatilah umurnya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah rizkinya ya Allah ya Rabbal Alamin. Berikanlah segala kebaikan padanya, jauhkanlah segala keburukan daripadanya. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah anak kami ini anak yang solehah, yang berguna bagi agama, nusa, bangsa, keluarga, dan orang tua. Ya Allah ya Tuhan kami, limpahkanlah kasih sayang-Mu, rahmat dan hidayah-Mu kepada kami, kepada orang tua kami, kepada anak-anak kami. Ya Allah ya Tuhan kami, jauhkanlah kami dari segala pada mara bahaya ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kesehatan kepada kami ya Allah ya Rabbal Alamin. Sampaikanlah cita-cita kami ya Allah, sampaikanlah impian kami ya Allah. Ridhakanlah hidup kami di dunia dan di akhirat ya Allah. Allahumma zidni ilman nafi'an wa fahman wasi'an wa rizqan halalan thayyiban wa anta khairur raziqin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah.